Амыдырдывыс, эргим хүндүлүг көрүкчүлеривис! Бөгүн силерниң мурнуңарга «Саян» аттыг хөгжүм болгаш самның национал театры ыдык эртиневис болур төрээн дылывыстың байырлалынга тураскааткан оюн-көргүзүүн бараалгадыр-дыр. Тыва дылывыстың байлаан, каас чаражын, өндүр бедиин, чонувустуң аас чогаалындан уран талантылыг, ат-алдарлыг, хүндүткелдиг чогаалчыларывыстан магадап ханмайн дыңнап чоруур бис. Олар бистиң чогаадыкчы ажылывысты чүгүлендирип, хей-аът киирип, магаданчыг ыры-самны бодарадып турар. Хүндүлүг чонувус, силер бүгүдеге Тыва дыл хүнү-биле байыр чедирбишаан, байырлыг концертивис эгелээр-дир бис. Чер-чуртувусту алгап-мактаан, кайгамчык чараш тыва улустуң ырыларын делегейге чаңгыландыр ырлап чоруур чонувустуң чоргааралы, Тыва Республиканың улустуң артизи Айдысмаа Көшкендей силерге байыр чедирип, «Хөндергейим» деп тыва улустуң ырызын бараалгадыр-дыр. «Саян» ансамбльдиң чогаадыкчы ажыл-ижинге Тываның улустуң чогаалчызы, прозаик, драматург Эдуард Баирович Мижит кол черни ээлеп, улуг үлүг-хуузун киирген. 2017 чылда Эдуард Баировичтиң «Туяалыг туруг» деп чогаалынга, Буян-Маадыр Түлүштүң аялгазынга Константин Семёнов хөгжүмнүг шиини салган. «Туяалыг туруг» деп шииден үзүндү. Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң хөөмейжизи Мөңгүн-оол Ондарның уран талантызының делгемин кижи кайгап ханмас. Ол хөгжүм херекселдерин кылып чоруур уран шевер чазаныкчы, салгал дамчып келген ук-төөгүлүг тоол ыдыкчызы база чиңгине тыва аянга хөй чараш ырларны бижип чоруур бот-тывынгыр композитор. Силер бүгүдеге бодунуң Доругдай дугайында чогааткан ырызын Мөңгүн-оол Ондар хөгжүмчү эштери-биле бараалгадыр-дыр. Тыва кыстың чараш самы кандыг-даа көрүкчүнүң караан кайгадып, сагыш-сеткилин өөртүптер онзагай хуулгаазын күчү күштүг. Ээлир хаак дег кыстарывыстың самы байырланчыг бо хүнде силерниң ишти-хөңнүңерни сергедип, чырыкты сөңнээр-ле болзун ам. «Саян» аттыг театр салым-чаяанныг ыраажылар, самчылар, хөгжүмчүлер-биле байлак. Бо хүнде ол чаагай чаңчыл уламчылавышаан, ат-алдарлыг өгбелеривистиң оруун салгап, уран талантылыг аныяк артистер немежип ажылдап чоруур. Дараазында силерге бараан болуру-биле «Саян» театрының артистери Алексей Ховалыг, Тыва Республиканың алдарлыг артизи Сайлык Омун база бөлүк Медээ-Хаан. Амыргын-даа, сол-ла бе? Сол, өскен-төрээн Хайыраканывыс, Баян-Голувус, өршээлдиг-ле турар ирги бе? Чаа, хүннээректеп чаап каап турар, өршээлдиг, өршээлдиг. Эки медээ-дир, бээр олуруп саадап көрүңерем, чүү четтиңер? Өршээлдиг Баян-Холдуң чаяаннанып чытканын көр, Кызыл-Даштыг Хайыраканның коңгурт кайнап чытканын көр. Коңгурт кайнап, чериң шокар чечек чыпкан эзим Ада-Баян-Холду эттиңнедип, даштан бүткен элдеп чараш Хайыраканым. Элдеп чараш Хайыраканым. Элдеп чараш Хайыраканым. Элдеп чараш Хайыраканым. Азаларым ой, четкерлерим, алды баштыг ой, чыланнарым. Авыястан ой дивес силер, алганып-ла ой олурум мен. Шенекти хей ой шелдирбес мен, майыктыга ой бастырбас мен. Чергелешкен ой чеди бөргүм, адалашкан ой алды бөргүм, адалашкан ой алды бөргүм. Хүндүлүг чонувус, көрүкчүлеривис! Сүлде-сүзүүвүстү бедиткен, сагыш-сеткиливисти чаагайжыткан, өгбелерден дамчып келген тыва дылывысты хумагалап, алдаржыдып чоруулуңар. Хей-аъдыңар бедик, ал-бодуңарга кадыкшылды, аал-ораныңарга амыр-тайбыңны, аас-кежикти күзеп, йөрээп тур бис. Өндүр бедик Тыва черим сүлдези, өргүн өнер тыва чонум сеткили. Өгбелерден салгалы бисче дамчыткан өнчүвүстүң чарып болбас дежизи. Шүглүп билер сорук долган, сүрлүү күштүг тыва сүлде. Элерели эрин ашкан, эриң чымчак тыва сеткил. Эриң чымчак тыва сеткил. Аяс турда чүглендирип буужудар, амыдырал чолу бедик чалгыны. Үдүр-түңнеп келир өйнү чырыдар, бүзүрелдиң херелденген шолбаны. Шүглүп билер сорук долган, сүрлүү күштүг тыва сүлде. Элерели эрин ашкан, эриң чымчак тыва сеткил. Эриң чымчак тыва сеткил. Адавыс чер, иевис чер одараткаш, арат чонну өзектеп каан айыразы. Тывалар деп улувусту айтып чоруур. Тынывыстың үспес кызыл удазыны. Шүглүп үнер сорук долган, сүрлүү күштүг тыва сүлде. Элерели эрин ашкан, эриң чымчак тыва сеткил. Эриң чымчак тыва сеткил.